Dispenser masjid. Oke. Lu maksudnya apa lu datang kemari dari notang itu digodain? Lu anak cewek beraninya sama anak laki doang lu. Tegali kunyuk. Rambutnya mana? Tadi ada cewek ngomong sama gua ngadu di jalanan, katanya lu godain katanya. Gua sah-sah aja, gua anak laki. Kecuali gua godain laki-laki pantas marah. Ngapa lu maksa? Masa lu godain cuma bertiga nggak ngajak gua? Bos. Pala pakai dikuning-kuningin lu kebun tekukur. Awas bos. Anda siapa? Saya kan mau ziarah, mau unggahan ke orang tua saya. Terus Ketemu di jalanan ada cewek minta tolong gitu katanya.